racing it. Yesterday I was out walking and sweating cobs as usual. And I got talking to this Thai guy and he asked me a perfectly normal question. But I can't believe what actually came out of my mouth. But before we get into all that, let's get into today's walk and see who wants to chat. I think I'm going the right way, but I'm not sure. But it's all part of the adventure, why I love getting out so much. But there's a guy, I might even talk to him. ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ อ๋อไทยนี่ใช่ไหม ไปไงมา โอ้ผมไปแถวไทยวิดีโอนะครับใช่ผมดูเฉยๆครับเฮ้ยคุณทำทุกวันใช่ไหมครับทำนาปีนาปังเวลาเขาจะลงย่ำลงอะไรข้าวเดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็ได้อ๋อครับครับเพราะอันนี้ไม่เหมือนอังกฤษไม่เหมือนอเมริกาใช่ไม่เหมือนตอนที่เขาหว่านข้าวตอนเขาที่ลดลงปั่นจะทำแปลงครับอ๋อโอเคเอาเริ่มต้นมันอย่างนี้ครับครับก่อนจะมาหว่านเมล็ดข้าวลงไปทำเป็นแปลงอ๋อแต่ผมจะเก็บข้าวอีกประมาณกี่เดือนนะครับข้าวถ้าเราหว่านลงไปประมาณ4 เดือนเก็บน้ำที่ไหนจากน้ำจากนู้นนะคลองระบายน้ำเสียเขาอ๋อมีบ่อที่นู้นไหมครับอ๋อโอเคแล้วก็ขี่วนไปอย่างนี้นะที่เขาหว่านเสร็จนี่ครับอ๋อจริงเหรออ๋อโอเคเข้าใจอยู่หว่านเสร็จแล้วมันตั้งครับเขียวจะอุ่มเลยไม่เป็นอย่างนี้นะครับ I've just been invited to his house the things I get into I've not even started a bloody day yet so I'm now out I'm now driving to a Thai guy's house a farmer's house I hope I'm not going to get mugged and killed yeah it's not the best road in the world you know I was complaining before it's getting worse อ๋ออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วมีแต่รอใส่ปุ๋ยมีน้ำเยอะด้วยน้ำเยอะเดี๋ยวน้ำก็วิจักนั่นแหละขึ้นมาน้ำอันนี้บ้านคนใช่ไหมครับนี่บ้านคนอ๋อคนอยู่นานแล้วใช่ไหมครับนี่เลยครับตลอดใช่ไหมอยู่ตลอดอายุเท่าไหร่คนอายุเท่าไหร่นะครับอายุผม60 กว่า60อ้าวคิดว่าประมาณ50มาจริงนะต่อมาช่วงมาปลูกบ้านตากอากาศอย่างนี้นะมาอยู่กลางทุ่งกลางนาครับน้ำไฟครบเลยเนี่ยน้ำไฟประปามีครบเลยโอเคคอนกรีตก็นี่ครับคนทำใช่ไหมครับขึ้นไปนี่คอนกรีตเป็นหมู่บ้านนี่โอเคเข้ามาที่นี่ไม่เป็นไรสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีเรามาถ่ายวิดีโอแถวใช่ถ่ายวิดีโอก็เป็นอาจารย์ยุ่ยอยากดูนี่เลยอันนี้สวยนะได้ไหมเรามาใช่ครับอีกประมาณ4 เดือนคุณจะเก็บข้าวใช่ไหมครับโอเคเวลานั่นได้เวลานั่นก็เวลาข้าวออกรวงจะเริ่มโอเค that's Thai people for you actually I didn't film it but he was saying come in have a drink some water or whatever and then his younger sister turned up so I was like and it looked like she was about to cook for him and all that so I was like nah just leave him to it let him go and do that I love chatting to Thai people I love it when they invite us into the house which is very very often but I certainly don't like to impose and it's starting to rain let's get on with it have you ever seen these birds there you go very common in Thailand everywhere in Thailand Asian open bill and do you know why there's loads of them because they eat the invasive snail species is it the African snail I'm not sure which one it is but they eat them all anyway so the farmers leave them alone they don't eat them so if you ever not want to get eaten by a farmer eat African snails what do I talk about
เฮ้ยสวัสดีครับwhat have they got? I just want water for now. That'll do. That's all I want. Oh, moonlight. Yesterday morning, I was out. I wasn't filming yesterday. I just went out just to have a look at a village and have a mooch about. I have been there before, so I didn't bother filming. And this guy started talking to me, as they do. What are you doing here is the obvious first question they ask. But he also, like many others do, is what do you do for a living? They're always interested in what you do and blah, blah, blah. And the words that came out of my mouth were, I'm a YouTuber. I'm a I couldn't believe I was actually saying it. It's something I never, ever, ever thought I would do. It was literally 4 years ago, it was the last thing on my mind in the world to think I would become a YouTuber. And even now, I still don't think of myself as a YouTuber. I just do this because it's something I like doing and I kind of share it with you. But those words that came out, yes, I did say that. I did say I'm a YouTuber. Just sounds so unbelievably wrong for me. This is one of the reasons I love coming to places like this. Look at it. How can you not enjoy this? Especially when the day is a little bit cloudy. And you got this guy here. He's putting his rice in. This whole field will eventually look like that one. And oh my word, that scarecrow, his jacket is better than mine. I can't believe it. A scarecrow is more fashionable than me. I don't care though, because I've got a slightly better personality. เคมี เคมีอะไรอันนี้ อันนี้เป็นยาฆ่าหญ้า โอเคอันนี้นะครั อั บ นนี้ก็เหมือนกัน อ๋อใช่ไหมครับ ผสมตาม อืม อะไรตามสูตร อ๋อ ตามเปอร์เซ็นต์ยาที่เขากำหนดมา อือฮึทีนี้ ก็มีอันนี้มันเป็นของ W อ๋อโอเค ในหมวดของ W ครับ อันนี้มันในหมวดของ S โอเคครับ เราต้องเอา S W S M E โอเค โอเค อันนี้ค่าแมงใช่ไหมครับ ฆ่าหญ้าเห็นไหมดอกขาวๆนี่ ใช่ ฆ่าหญ้า อืม ฆ่าหญ้าคือตียาให้มันแตกอีกก่อน ครับ ดันเราไปฆ่าคน อะไรนะครับ ดันเราไปฆ่าคน อ๋อ เป็นอาวุธ เป็นอาวุธใช่ไหม อ้าวก็โดนที่เป็นข่าวไง อุ้ย เนาะ ใช่ อันตรายนะ อันตรายมาก เพราะ นะ ว่ามันไม่มีคนอ่ะมันเซฟคนไว้ ใช่ใช่ แต่เวลาเขายิงก็ยิงตรงนี้ อื นะ ม ยิงตรง โดรนนี้อันนี้หนักเท่าไหร่ 25 กิโลใช่ไหม Yeah 25 กิโลว้าวโดรนผมประมาณ250 กรัม 250 เออ กรัม เล็กๆนะ เขาเรียกว่าโดน DJI จำไม่ได้ DJI ใช่ครับ DJI ของคูโบต้า ใช่ ซื้อเท่าไหร่ล่ะ ซื้อประมาณปีที่แล้วเท่าไหร่นะ ประมาณ 35,000 30,000นะ ใช่แต่มีแบตเตอรี่เยอะก็อะไรอีกมี SD card มีเยอะนะครับ เรากลับไปหารีโมท โอเค เหม็นอยู่นะ ไม่เป็นไร แม่นนิดหน่อย เหม็นนิดหน่อยรู้สึกว่ามันจะลมแรงนะ อ๋อถ้ามีลมไปไม่ได้ใช่ไหมครับ มันไปได้อยู่เต็ม อืม ละอองมันฟุ้งไง ครับ โอเค ผมจะเอาเครื่อง ระวังซ้ายด้วยนะ อันตรายเนาะ ใช่ครับ โอ้เสียงดังมาก
โอเคโอ้ยเหม็นนิดหน่อยใช่ เมนเนาะ แต่ไม่เป็นไร เหม็น แต่อันตรายใช่ไหมครับ ก็อันตรายแหละเนาะ อืม เคมีต้องอันตรายใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดหน่อย ครับ แต่ ไม่เป็นไร เราก็ป้องกัน โดรนแพงมากใช่ไหมครับ ประมาณเท่าไหร่ 200,000 ใช่ไหม200,000 บาท เรา Paying. That was really, really interesting, and I wanted to spend a little bit more time with him. But it started to get on my chest. It was quite windy where I was. I was just round the corner, and it's not so bad here, but round the corner it was windy, and it was blowing the chemical towards me, and I was actually obviously breathing little bits of it in. So I decided to get out there, and he was saying it is quite dangerous. Finally, I've made it into the village, I think. I'm not entirely sure, and I don't even know what the name of the village is. I never ever do. I just kind of go, ooh, there's some houses surrounded by fields. Pin and go. Typical village life. Oh, and I've just seen some ace up here. Sawadee krab. Hello. Nice Thai guy there. He was just resting in his hammock. There you go. 24-hour garage, petrol station, whatever you want to call it. What else do you need in life? Yeah? How cool is that? Eh? I've seen they used to have all the old pump action ones where you just draw out 100 baht or whatever, but that's a proper petrol station. It's just a petrol pump, but you know what I mean. How much is it? 45.9. I don't know how much petrol is at the minute, and it's just 95. It's basically for motorbikes, nothing else. ขอโทษนะครับโรงเรียนนี้อ่านว่าอะไรนะครับอ่านไม่ได้อ่านไม่ โร เป็น งเรียนบ้านสงเปื่อยห้องเดือ บ้านทรงป่วยห้องเอาใหม่ บ้านสงเปื่อยห้องเดือ โอเคขอบคุณมากนะครับ That's a long name, isn't it? There's a lot of kids playing over there as well. Anyway, so this is like I think this is the entrance, or the exit. One of them, I don't know, but there's the little kids school there, and I'm right on the edge of the village now. That looks like it's going out of the village, so let's go back that way. And as I said, I never really wanted to become a YouTuber. I did it because, I don't know, I just decided that one, I like editing, two, I really enjoy going out to the villages and learning more Thai and improving my own Thai, and thought, why not just chuck it all together and see what happens, you know? And the only difference from what I do now to what I did back then is that thing right there, the camera. I never used to bother before, obviously, I just did it. And then I started filming it thinking I can play this back and listen, and then that developed into making videos. So here I am, a YouTuber. I struggle to say that. I never thought I would. There's a fighting chicken for sure. Oh, you can see it's been bitten there. ไก่นี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ2.5 okay 2.5 kilos, that's a big chicken ครับโอเคสั่งข้าวมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะตามสั่งโอเคโอ้ยเอาผัดกะเพราก็ได้นะครับผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุกเอาเผ็ดมากด้วยนะนั่งได้ไหมนั่งได้ครับเชิญนั่งเลยครับอันเดียวนะครับโอ้เหนื่อยร้อนเหมือนมันร้อนใช่ร้อนมากนะอากาศมันร้อนใช่ครับ
ใช่ผมจอดผมเดินสนุกโอ้ไม่ไปคนเดียวนะมาคนเดียวใช่ครับ เผ็ดใช่ไหม โอ้เผ็ดมากนะ เผ็ดมาก จริงๆนะ เอาเผ็ดซ้ำหนึ่งหนึ่งสอง ใช่ รถจอดไว้ไหนเหรอ ไม่รู้อ่ะแต่รถสีด เออรถ ำแต่ใกล้ๆที่นี้ไม่รู้ว่าผมจะเดินนะเดิน เห็นขี่ไปนี่แหละเมื่อกี้นี่ ใช่มันประมาณนู้นเนาะ จอดอยู่ทางโน้น เออ วีโก้ดิ ใช่ กำลังว่าเอา เอ ไปตี อ ว่า ใช่ทุกคนดูแล้วคำฝรั่งมาได้ตีแล้วนั่งคำชมอยู่แล้วเลยเดี๋ยวเห็นโอ้ฝรั่งกูเห็นก็รอแต่กันนะว่ามันหัวไทยบ้านเราโมนี่ ครับแล้วหมู่บ้านที่นี้มีคำฝรั่งไหม มีหลาย มีอะไรเหรอ เออนี่ก็พอเถ่าฝรั่งได้หนึ่ง จริงเหรอ เออ เป็นของฝรั่งเหรอเป็นของฝรั่งใช่ไหม พอเถ่า รู้พูดแล้ว ไอ้บ้านนี่ฝรั่งกูนึงก็ติด อ๋อ เนี่ยเรา โอเค ซอย สายรอบ มันประเทศอะไร เยอรมันดิ เยอรมันใช่ไหมโอเคโอ้ยมีเยอะมีน้ำพริกด้วยไหมคิดละIt's for me there. That was really good, but just got a little bit intense. There's like 4 people sat opposite me at the table, all staring at me, and the lady at the back who was cooking my food as well was also talking to me, and all 5 of them at one point were talking to me. I really struggled to just keep it together. They were all just like, oh, obviously not many foreigners go there, and they were just being nice people, you know, super nice people. Actually, what a nice little road this is. How nice, isn't it? You've got nice houses on this side, and opposite, I'll show you in a minute when I get past the big annoying trees that are ruining the view. I'm joking, I love trees. I have lovely open fields of rice. As I said, that is not a bad view, is it? Very much a farming community, farming village, this I think. Not entirely, but I think it would have been historically, and from what the lady in the shop was saying, it was 2 villages, now it's 1, hence the unbelievably long name of that school. So, why am I a person who makes videos? Well, it's obvious, isn't it? It's because I am very handsome. And I am a devastatingly talented presenter. Wait, a presenter is someone who likes opening presents, right? Sounds about right. Life's funny, isn't it? Or unfunny?